Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sininna tu malebbi ke hadir, jamaah takziah yang kae pada hadere ri lalenna onrongnge, sabbiwi ritu areokenna pammasena Puang Allah Ta'ala almarhum Haji Mappa bin Taru. Mamagi-magi ritu nassabari engkangetta lalenna onrongnge, nennia paddongetta untuk almarhum mancaji ritu saba nangke ritu nalolong yasengnge assalamakeng, mappammula tama lalenna kuburu'na lettu ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Salawat nennia pappassalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de nafaja napattike ritu umma'na ri tujunna yasengnge amateng. Nabi yang selalu mengingatkan pada kita semua tentang kematian. Magi naparellu ringngerang yasengnge amateng? Nasaba yakko engka tau makanja faringngeranna ri tujunna yasengnge amateng, insya Allah makanja ritu batena mola tutungeng linona. Na iyanatu makkeda Nabitta, "Kafa bil mauti wa'izah." Mamadai ladde'ni iyatu yasengnge amateng iyala pappangaja. Yakko makuttu-kuttuki makkasiwiang, madodo-dodo si ibadata, iya takko ingngerang yasengnge amateng, insya Allah weddikki matinulu paimeng papole ero pakkasiwiangnge. Makuttu-kuttuki lo mabbere jama, madodo-dodo si fineddingi lo masiji'e. Kalau kita ingat kematian, pasti ritu makanja si ritu bateta papole ero pakkasiwiangnge, Bapak Ibu. Iyarega takko meloki papole pelanggaran, meloki papole dosa, tiba-tiba kita mengingat kematian, maka iyaro pelanggarangnge, iyaro dosae, insya Allah de ritu najaji ipapole. Magi? Ingngerangngi ero yasengnge amateng. Iya, ingngerangngi amateng. Pikkoni iyaro ko mattengngaka ritu papole gau masalae na mate. Ya. Itu akan menjadi persoalan besar sining tu malebbi ke hadir. Ya. Tentu yakko makkuniro bateta maringngerang tujunna amateng, insya Allah makanja ritu bateta tuo ri bo'na lino ye. Nah, jadi iyaro makkeda Nabitta, mamadaini iyatu yasengnge amateng iyala sebagai pappangaja. Nah, jadi iyatu sitongeng-tongenna ko engka tau papole gau masalah, engka tau papole gau pelanggaran, iyarega de napogau'i parentana Fuangnge, sebenarnya orang itu defa namakanja batena mingngerang yasengnge amateng. Nallufai yasengnge amateng. Kemungkinan dia merasa bahwa dunia ini akan, ya, selamanya untuk dirinya. Padahal hadirin yang saya muliakan, degaga tau, ya, bahkan pole sininna pancajinna Puang Allah Ta'ala, tuo mannennungeng sangadinna tu nala maneng yasengnge amateng. Tanpa kecuali, Bapak Ibu saya muliakan, mappammula malaika, olokolo, jin, sampai manusia, semua akan merasakan namanya kematian, iyarega mate maneng ritu, ye nasalai lino ye. Iyatu makkeda ritu wadanna Puang Allah Ta'ala Korang malebbi, "Kullu nafsin zaikatul maut," sininna anu makkenyawae nola maneng, narasakan maneng yasengnge amateng. Tanpa kecuali, Bapak Ibu. Jadi narimakkuannanaro, nasaba manessa makkeda mateki, manessa makkeda salai maneng lino matu iye, yang paling penting kita lakukan sekarang ini adalah pikkogi naweddikki mate dalam keadaan husnul khatimah. Iyaro melo isappa. Magi perlu isappa iyaro ilellungi sengnge mate dalam keadaan husnul khatimah, nasaba magi, ketika ada orang yang mati dalam keadaan husnul khatimah, insya Allah pasti ritu tuli madecengi atau tongenna rimunri matena. Dan itu yang paling kita harapkan untuk kita semua, Bapak Ibu. Aja lalo nengka kajari seseta mateki dalam keadaan su'ul khatimah. Iyarega mate ritu, mateki tujunna gau majae. Sebab magi ko engka tau mate tujunna gau majae, majeppu ri munri matena, tijama tau terru ritu nalolongeng, Bapak Ibu. Ini yang sangat berbahaya. Jadi narimakkuan pallariade seseta yasengnge deceng. Nah, dan itulah langkah yang pertama sekali, yakko meloki mate madeceng, pannennungeng decetta, pannennungeng berejama'ta, pannennungeng sempajatta. Baru-baru ye Jumat yang lalu, ya, di Pangkajene, di Masjid Jalan Kepare itu, ya. Mattengngangngi ritu maringkalinga katobba okko masiji Juma, naluru lele fammasena Puang Allah Ta'ala. Ini sangat luar biasa. Ya, asenna iyaro Pak Mustafa. Dan luar biasa, iya. Iya. Saya lihat itu videonya melalui CCTV, itu luar biasa, Bapak Ibu. Aga jama-jamanna ye almarhum, beliau adalah pabbengkele. Iya ko pabbengkele i jama-jamanna tauwe, selalu, ya, tuli engka ritu wedding halangi, termasuk olie, gommoe, dan sebagainya, kotoran-kotoran yang melekat pada dirinya. Dan itu biasa menjadi alasan, magai de ya dulu wassempajang. Ya. De sijolo ulo masiji e, sebab makkoga. Tapi ternyata almarhum ini tidak menjadi penghalang, Bapak Ibu. Namuni jama-jamanna pabbengkele, tapi selalu aktif sholat berjamaah di masjid. Iya na wettu sempajang, mesti ka ku masjid. Iya na wettu sempajang, hadir di masjid. Sehingga hadirin yang saya muliakan, ipamate ri Puang Allah Ta'ala ri lalenna bolana Puangnge di hari Jumat pada saat orang sholat Jumat. Berarti engka jenne'na namate. Berarti okko lalenna sempajangngi mate, saba sementara mendengar khutbah, Bapak Ibu. Nah, iyaro narekko makkatobbani pakkatobbae, to majjumana asenna, dan pada saat itu meninggal dunia, hadirin yang saya muliakan. Ini sangat luar biasa, dan kematian seperti ini sesungguhnya kematian yang mahal di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nawedding makkoro, nasaba iyaro de, makkeda mannennungeng, decenna mannennungeng sempajang berjamaah aja. Ya. Na agi-agi mannennungeng ri seseta, insya Allah okko tokki tu matu napamate Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyanatu sebenarnya narampe Nabitta lalenna haddese'na makkeda, "Yamutul mar'u ala ma ya'ishu alaihi," mate tasseddi rupa tau, itu sangat tergantung dengan kebiasaan-kebiasaan yang dia lakukan selama hidupnya. Iya. Tidak mungkin famate ri Puang Allah Ta'ala ko lalenna masih ko makkuttu masiji. Iya. Tidak mungkin, iya. Iya. Nah, pernah juga dulu ini, tidak lama juga di Takalar, ya, tempona MTQ tauwe, Andi Gurutta pole Bone, Doktor Mujahidin, ya, Mujahid, ya. Beliau sementara imam sholat subuh di Masjid Agung Takalar, ya, pada rakaat kedua, tokkongi fole ri roko'e, naluru lele ri fammasena Puang Allah Ta'ala. Itu juga tidak serta-merta seperti itu, Bapak Ibu. Mesti engka ritu mannennungeng sebelumna. Engka ritu tuli napapole sebelum ritu lele pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanatu matinulu lao ri masiji. Olehnya itu, Bapak Ibu saya muliakan, selagi itu magala-gala, selagi itu madising-dising, selagi wedding mupake lettu ko masijie, aggangka ulle memenni ye nasamagi mammagi-magi ritu minasatta, insya Allah, untuk mate ri bolana Fuangnge, nafasaniasangki tu Fuang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Ya. Apalagi narekko umuru'ni, perluni iyaro pammega-mega ibadah. Nah, sini tu malebbi ke hari kemudian iyaro risengnge mate sitogo-togenna sirupami, Bapak Ibu. Ya, iyanaritu assarengenna tubutta sibawa nyawata, mateni asenna. Ya. Jadi sininna tu to mate massarang maneng tubunna sibawa nyawana. Nah. Naiyakiya passabarenna yaseng mate maddupa-rupang. Bermacam-macam. Mega passabarenna yaseng mate. Salah satu passabarenna yaseng mate iyanatu to malasa. Iya. To malasaki, malasaki. Yaseng malasa mitta-itta. Nah, iyapa tu makkeda sisso duang esso masemmemmi. Iya. Nah. Magi nataroi saba ritu Fuang Allah Ta'ala sa mateng. Ternyata, Bapak Ibu saya muliakan, iyatu tasseddi rupa tau, Iyako manessai onronna lalenna suruga, tapi depa nagenne pakkamajana dari segi amal ibadah. Iya. Rita sempajanna kurang mopi. Rita ritu puasana melo mopi tambai. Ya. Ritai hajinna kamu pamelo passokku. Na meloni lele pammasena Puang Ta'ala. Na depa nagenne pakkamaja karena begitu indahnya, begitu hebatnya onrong engke pura passadia Puang Ta'ala. Na meloni mate na depa nagenne pakkamajae. Aga nagaukengngi ritu Puang Ta'ala atanna ko makkero, makkeda Nabitta, "Ibtalahu Allahu fi jasadihi." Yarenni tu paccoba okko lanro alena. Ye. Yarenni paccoba okko lanro alena. Nah, pada-padanna yarengngi lasa. Ye. Yarengngi peddi. Yarengngi susah. Nah. Yakko tania lanro alena coba naseng Nabitta, fi ahlihi, okko silalenna keluargana. Atau fi amwali, okko silalenna ro itujunna waramparanna. Nah, yakko furani yare paccoba ri Puang Ta'ala, summa sabbara ala zalika. Nenapa nasabbarakeng. Yareng lasa sabbara kasi. Makkedani Nabitta, "Summa yanalu tilkal manzilah." Nalolongeng iyaro onrong malebbie ri laleng suro pammasena Puang Ta'ala. Iya. Apalagi itu narekko engka to mate, nassabari lasana, bettuanna iyanaro kasi lasana terus selle ri pammasena Puang Ta'ala, maka sesungguhnya orang itu, Bapak Ibu, mati dalam keadaan syahid di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Mate syahid itu takko mate malasa, ya. Ya, iyatu makkeda Nabitta, "Man mata maridan mata syahidan." Nigi-nigi to mate malasa, makkeda mate syahid iyatu ri sesena Puangnge. Jadi, insyaallah bangsa, pada-padanna itu alena almarhum, tumpaki iye, sebelum lele pammasena Puang Ta'ala, sebelum menghadap kepada Allah, sebelum meninggalkan dunia ini, engka ritu kasi iyarei paccoba berupa lasa, hadirin saya muliakan, dan beberapa waktu lamanya. Amang magi-magi iyaro insyaallah, nassabari asabbarakenna molai ritu asenna pappetotona Puang Ta'ala, paccobana Puangnge, insyaallah wedding itu genne napake untuk bukkai goncing bola makanja'na ri laleng surga pammasena Puang Ta'ala, insyaallah. Ana, magi nawedding makkoro Bapak Ibu, nassabari asabbarakenna. Ya. Nasaba iyatu ko to sabbara tauwe mole paccobana Puang Ta'ala, insyaallah itu nanti akan dicukupkan oleh Allah sininna pakkamajana untuk monrei onrong malebbi'e, onrong makanja'e ri laleng surga pammasena Puang Ta'ala. Jadi mudah-mudahan insyaallah almarhum ini nassabari itu paccoba engkai yaring ri Puang Ta'ala, jauh sebelum meninggal dunia, engka ritu mancaji laleng nalolongeng ritu onrong manyamengnge ri laleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Kemudian tentu kita yang ditinggalkan almarhum, terutama seluruh keluarga, merasa kehilangan betul nasaba ariukenni pammasena Puang Allah Ta'ala almarhum. Yakko engkaki sabbara, tarimai pappetoto'na Puangnge, majjanci tutu Puang Allah Ta'ala untuk napatamaki ri laleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala, iya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Ma li abdil mu'mini jazaun." Degaga masuro sipato ritu wale-waleki atakku to mateppe'e, iza qabattu safiyahu, narekko wale to rifujinna. Engka tomatoanna nale Puang Allah Ta'ala. Engka lakkainna nalani Puangnge. Maladde nafoji kasi, tapi nalani Puang Allah Ta'ala. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Summa ihtasaba." De napaja mappasikua, de napaja berharap appala posisina Puangnge, makkeda ritu Puang Allah Ta'ala, "Illal jannah," sangadinna suruga ritu warengngi atakku to makkoro modele'na. Iye. Jadi narimakkuannanaro, ariukenni pammasena Puang Allah Ta'ala almarhum, ya, kita seluruh keluarga bersabar, sabbaraki ritu, ya, tarima iye engka napattentu ri Puang Allah Ta'ala kajajiang ri sesena almarhum. Kemudian bagian terakhir ingin saya sampaikan bahwa selaku, ya, sebagai orang biasa, tentu almarhum Pung Haji Mappa iye, tidak lepas daripada berbagai kehilapan dan kesalahan. Nah, niga namisseng kasi selama tuna, tentu ya umuru'na agak ya panjang, niga misseng ritu engkammana kasi werekkada-werekkadana lo ri sininna idi bali bolana, sininna idi keluargana, sininna pabberejang biasa newa sipabberjamakeng, koi topa sole-solimanna akka-akka ajena paimeng, taddampengi kasi, taddampengi, maafkan segalanya, relakan segalanya, insyaallah. Aja laloki nangka sesange ritu atassalanna, sesange dosana sangadinna pura mai tu yaddampengeng. Nasaba magi, iyatu addampengenna ri sesena to mate maladde kasi napparelluang nasaba magi, iyana engka to mate, de to gaga dosana tassesa Bapak Ibu, insyaallah yakin seyakin-yakinnya, maka dia tu tauwe manessani salama ri seri murinna Puangnge. Namo situju-tuju mi amala'na. Namo de naliwe egana pakkasiwianna. Tapi karena de nagaga dosana tassesa, insyaallah pasti ritu nalolongi asalamakeng. Tapi sebaliknya juga demikian bahwa namo liwe egana sempajanna ibadah, tapi engka dosana mega to de naddampengeng, itu masih menjadi permasalahan besar nanti, ya, mesti nalolongeng okko ri seri murinna ritu Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Jamaah takziah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita yang hadir pada kesempatan kali ini, tentu kita semua mendapatkan pahala juga. Nasaba ko loki tu mattakziah, narampe ritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Man azza akhahu fi musibatin." Nigi-nigi lo takziawi silessureng saba natuju musibah, kasahullahu yaumal qiyamati hulal karama. Ipappakeri tu pakeng alebbi ri Puang Allah Ta'ala ri seri murinna matti, insyaallah. Itu nassabari yakko engka tau natuju musibah, natuju paccoba, termasuk amateangngi silessuretta padatta umma selleng terutama, maka dengka laloki lo pakuru sumange'i, takziawi sarekko metu lewa finaddinna, nawedding tu simata matinulu matti papole pakkasiwiang, nennia simata manini pole sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala, iya. Nah, kemudian itu tadi kita mendapatkan pahala pakaian kemuliaan okko seri murinna Puang Allah Ta'ala yang nanti akan diberikan secara langsung, diserahkan secara langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ada satu saya ingin ingatkan pada keluargana matu. Iya tabe ko matu iya almarhum, ya, itiwi i lo kuburu'e, sebelum ilemmai, tabe mungkin nanti ada yang mewakili, sebelum itimbungi matu iye, asijaki lo mala tana, sikemmo nainappa tabacang inna anzalnahu kapitu. Ya. Ini penting. Nappa isuro patamai matu koro pabbukku'na almarhum. Ya, kain kapannya masukkan di situ. Menurut anre gutta lana kitta'e, selama engki ro tana, insyaallah, de ritu nicalla ro punnana, iyaro gato mate lettu kama lino. Ya, itu penting sekali. Nah, penting sekali, insyaallah. Ya, mudah-mudahan nasabari barakka'na inna anzalnahu, ati manyameng finaddinna, modo renna kuburu'na, insyaallah, sampai hari kiamat nanti. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.